Hais nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob hauv YouTube no ne yom. Hnub no yog vas thib 4 lub 10 hli xyoo 2022 nawb. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej cov los pom kuv daim video no, thiab ua tsaug ntau rau cov saib thaum pib mus txog thaum xaus thiab na yom. Ces hnub no ces kuv yuav los hlais nplej li nej pom no na yom, ces kuv yuav hlais, ces kuv yuav muab coj mus kib ces noj mov nplej tshiab na, kuv yuav ua rau noj mov nplej tshiab xyoo no. Rau qhov tias ib txwm thaum yau ces khuai noj lawm thiab tab sis mas txij li thaum loj laus li no ces tsis tau noj mov nplej tshiab kib li ces nqhis nqhis heev na yom, ces kuv thiaj li npaj tuaj hlais ib qho coj pais kib es muab coj los ua mov nplej tshiab noj saib nws qab npaum li cas na, ces kuv thiaj li hlais nplej li nej pom no. Ces kuv ib leeg xwb os, kuv rau rau siab hlais li qhov nej pom no, rau siab ntso rau siab ntso rau siab ntso hlais los ib leeg xwb ces ua tsis sai kiag li nawb. Thiab npaj siab saib kuv ua kuv txoj hauj lwm no txog thaum tiav seb tiav tau li cas no yom. Rau qhov tias nws twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces xyov kuv ua kuv txoj hauj lwm puas tiav li thiab. Siab xav ces hais tias yog kuv ua tau tiav ces kuv yuav muab kib kiag ces thaij rau nej saib thiab no tab sis mas tsis paub hais tias xyov ua puas tau tiav. Ces kuv hlais tau li npaum li no xwb os, ces kuv muab sau coj los ua pawg ces kuv yuav muab nqa mus nplawm seb nws ho tau npaum li cas na. Ces tam sim no kuv muab sau los ua ib pawg ib pawg li no na yom, muab sau los ua ib pawg kom loj loj li no ces kuv yuav muab khib coj los nog rau ces yuav ev na. Ces tam sim no ces kuv nog rau saum rab khib lawm yom. Kuv muab, tsis paub hais tias cov neeg nyob txawv teb chaws nej muab rab khib hu li cas na yom, tab sis kuv ces kuv muab hu rab khib no. Ces muab nog rau saum rab khib ces yuav npaj ev mus na, yuav npaj ev mus ces yuav coj mus nplawm seb nws ho tau npaum li cas. Kuv xav tias me me xwb, yuav tau me me xwb tsis tau txaus li os, ntshe kuv tseem yuav rov qab ua ntxiv thiab kom nws tau kiag ib hnab na yom, tau kiag ib hnab ces thiaj li txaus noj ntev. Rau qhov tias kuv xav tias mov kib ces nws yeej qab qab heev ces kuv yeej nyiam nyiam, kuv xav xav noj xis xis li na yom, ces kuv xav hauv kuv lub siab tias kuv yuav npaj kom ntau li ib hnab thiaj txaus noj li ob peb hnub seb puas daws tau qhov kev nqhis no na. Ces tam sim no ces kuv nog tau lawm ces kuv muab rab khib tsa kiag, ces kuv yuav ev lawm. Tab sis mas tu siab rau qhov tias tsis muaj leej twg thaij ces kuv thaij kuv xwb ces pom tsis tas, ces pom ib yam ib yam ib yam li kuv lub ntsej muag los pom tsis tas, kuv tus kheej kiag los pom tsis tas, ces pom dog dig li no xwb los nej ho los nrog kuv saib thiab nawb. Ces tam sim no kuv los pua ntaub ces kuv yuav los muab kuv cov nplej ev los tso hauv daim ntaub no. Ua cas tseem muab khi pob caus lawm thiab, daws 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 los daws tsis txawj laib li, daws ntev loo taug kiag lawm lauj, ces muab ntaub nthuav kiag li no, muab pua kiag li no. Ces pua kiag tau li no lawm lauj, ces dhia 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 mus nqa ib tsoog nplej los pov kiag rau hauv ua ntej tso, mas pais ev khib los, ev rab khib los txog ntua ces muab nws txo kiag li no. Muab txo kiag ces muab daws tsuag tsuag rau hauv ces kuv yuav npaj ces mus npaj nrhiav ib daim ntoo coj los pua rau ces kuv yuav maj nplawm lawm na, rau qhov tias twb yuav tsaus ntuj lawm, twb yog 4 moos tsaus ntuj lawm. Ces nej saib tus duab hnub duab ci no ces nej yeej paub tias lub hnub nws yuav tsaus ntuj lawm na. Nws yuav tsaus ntuj lawm, kuv tsis paub tias xyov kuv ua tau tiav thiab, muab khaws tso kom zoo zog li no ces kuv yuav nrhiav ib daim ntoo coj los ces kuv yuav nplawm na yom. Ces nws, kuv muab hliv ces nws ntxhov ntxhov na, ces kuv yuav tau muab khaws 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 li no, khaws li no khaws li no khaws li no, muab nws khaws khaws coj los ua pawg ces kuv rov qab pais nqa los ntxiv. Ces rov qab pais nqa ib tsoog me me los ntxiv rau, rau qhov tias kuv ev tsis tas ces kuv rov qab pais nqa ib qho me me los ntxiv rau. Ces thib no kuv nplawm kiag lawm os, kuv muab cov nplej nplawm rau saum daim txiag no, daim ntoo no na, ces muab ntaus ntaus li no nplawm nplawm li no ces nws zeeg tas zeeg tas rau hauv lawm. Kuv yuav tsaus ntuj tiag tiag mas kuv rau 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 siab seb kuv txoj hauj lwm puas tiav os. Rau siab npaum li cas los lub ntuj tsaus lawm thiab, tab sis txog thaum kawg kuv kuj ua tau tiav lawm. Kuv kuj muab ntaus tag ces tau npaum li no na, tau li qhov nej pom no. Cov nplej zoo zoo nkauj kawg os, ntsuab ntsuab li no ntxim mas muab kib tau mas ntshe tsw ha ntxiag tsw qab ntxiag xwb os. Lawm, tab sis mas kuv xav tias npaum li no xwb tsis tau txaus thiab nawb, kuv tseem yuav rov qab ua ntxiv os. Thaum no ces kuv ntaus tag lawm ces kuv muab cov quav nplej coj los, cov quav nyab los xyov yog quav nplej na yom, coj los pov li no. Ces thib no kuv yuav nqa tsoog no pais pub kuv tus heev nyuj thiab kuv tus twm os. Ces kuv nqa ib qho tso tus nyuj noj, nqa ib tsuag rau tus twm noj. Pov kiag ib tshuaj li no rau tus twm noj, tus nyuj noj, tus nyuj tsis yog tus twm, pov kiag ib tshuaj li no rau tus nyuj noj ces ho yuav nqa ib qho rau tus twm noj thiab os. Kuv txoj hauj lwm hnub no mas sab tiag tiag nawb. Ces kuv qee kiag ib qho li no nqa pais rau tus twm, tus twm ntsia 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 ntsia, pov kiag rau hauv xwb ces nws twb noj kiag lawm os, rau qhov tias nws nqhis nqhis nplej heev na yom. Pov kiag rau hauv ces nws twb noj lawm os, noj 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 li no. Ces kuv ua tsaug rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab na. Lub sij hawm tsis txaus tsaus ntuj lawm ces txawm kuv thaij tau los yuav pom tsis tseeb lawm ces kuv yuav tsis thaij lawm os. Es cia hnub thib ob tso seb yog hais tias hnub twg kuv khoom pais kib kuv cov nplej ces kuv mam rov qab thaij thaum kuv kib seb kib tau nws tsw ha tsw qab npaum li cas nawb. Ces kuv twb tsis tau laib noj, nyuj thiab twm twb laib noj kuv cov quav nplej tshiab lawm os. Ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej cov caum kuv saib los txog thaum xaus no nawb, ua tsaug ntau os.